Excited na gyapon sa someone someday. Ilan ni kang idol kang Catherine Bernardo o James Ray. Napay Mahasta Valdor o kang Makoy Dileon o kang Miggy Jimenez sa excited gyapon sa someone someday. More gyapon. Pulis o Gilanon, blood versus duty sa kapamilya o kapatid is best. Nadiri sa Mandani Bay, Boardwalk, North Permission Area, Tipolo, Mandawi City, Cebu, Philippines is best. Sa kapamilya o sa kapatid is best. Morog 8:45 PM onwards. Karong July 27, adlaw Lunes. Dili lang sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, ABS-CBN, Soul TV3 o sa A2C is best. Maglantaw sa TV5 is best. Nadiri sa Mandawi City, Cebu, Philippines. But unless ninot excited gihapon ni kang Captain Bernardo, James Reid, Maha Salvador, Makoy De Leon o Miggy Jimenez o uban pa mga kapamilyang artist sa someone someday. Nindot na siya, nasa lantaw sa Netflix. Panahon na to kay nindot ang mga salida, nindot ang story sa parang someone someday, but kumpara lang tao sa Netflix or movie box. Panahon na to kay nindot man ang salida karong mabot June 27 pohon. Sa Taragyapon na ha, mga kapamilya o kapatid is best. Nasa Mandawi City, Cebu, Philippines. But para sa konsolasyon, Iluan Compostela, Danao o Carmen, Napay South, Carcaro City, Rataman. But excited gapon karong July 27 pohon. Ha? Okay na. Kanang GMO crime is flap force firewall is flap. Happy tininapos, matag tuig. Unless, ikopikat sa incognito. Ilan ni Idol Daniel Padilla, ikopikat rin sing sunsuon na ng suspense sa GMO crime. Kabangaaran nimo, kadagay pragaba na lang ka, murgapon. Sus, mura makagbuaya. Or crocs. Sus, pues, happy tininapos. Dagay pragaba, murtrapo. Mura kag New People's Army. Dagay pragaba lang ka. I will never again. Dagway pragaba lang, suko para sa inyong kasabaan. Nga para kay dagway pragaba lang, never again pod. Hala. Hapit tinapos sa flap force firewall is flap. I repeat, morga hapit tinapos sa flap force firewall flap na flap. Morga pon someone someday. Nardiri sa Tipolo, Mandawi City, Cebu, Philippines. Hala. Bagsag lang ang ratings mo jud ka imong dagway pragaba lang. Yapag ra ka. Hala. La sa mo to ha, good